Azul. Akemmel tɣuri n yixef wis 8, aḥric wis 3 neɣ aneggaru. Yennuɣna uselmad ameɣnas ɣef watmaten yettarran lxir d ixmir i t-yeǧǧan yumes rnu di ddra-nsen. Ammer am wayen, ma yejreḥ ad t-dawin, ma yerreẓ ad jebren, ad jebren, ma yeɣli ad t-refden, ma yeɣben ad as-kksen ɣef wul, ma yettru ad as-sefḍen imeṭṭi. Wamma netta asmi yekker s amennuɣ, kra ur t-ixuṣṣ, d anawur, yesɛa ccehriya-s. Yekseb tamurt deg udrar d uzaɣar i as-d-ǧǧan imawlan-is umi yessawaḍ tamella. Yezdeɣ leɛli yewɛan idurar d sswaḥel, yettbeddil di tkersin, arraw-is ɣran, iḥemmed Rebbi ssuter lqaɛa. Yak ǧǧan-d awal, tekkseɣ iselfan i weydi ihemmej deg-i. Aydi iḥemmel wi as-ittarran taqlaṭ, i t-iteqqnen, i t-ixennqen. Ula d Leqbayel ḥemmlen win i ten-iḥerṣen, i ten-ittẓennigen ɣer lḥiḍ, i ten-iẓemmin ar d-issufeɣ ẓẓgig-nsen. Ma gar-asen, sdeɛnen iles iseqqem d ujedder. Ɛban di nnuɛ d uɛekki, demken d tismin akked ddɣel, jennen deg umberrez d usdubbez, ufraren di tiqqar s uḍar d udexxuc s texlifin. Ihi ass-a, ameɣnas yexṣer kra yella neɣ kra yesɛa. Yella wumi ara yectki? Ad yectki umeḍlum i umeṭṭalmus? Ad yectki umettwet i umekkat-is? Yettfukku yettḥuddu ur nesɛi tamella? Yettagad Rebbi bu nneqma? Ameɣnas ass-a ur yesɛi yiwen, ur yerbiḥ Rebbi, ur yerbiḥ wudmawen. Ameɣnas ur yerbiḥ Rebbi. Kksen-as yinselmen amazan Muḥemmed, ur iteddu yid-sen, imi d imeṭṭulma, ixeddaɛen, iɣeddaren, yessebɛaden imdanen ɣef ddin, yesseqdacen ala i ubaɣur-nsen. Ameɣnas ur yeqbil, ur iqebbel aya. Ameɣnas ur yerbiḥ udmawen. Ǧǧan-t imidawen-is neɣ les collègues, rnu ɣer ccib leɛmer. Ur yerbiḥ imidawen-is imeɣnasen d yiselmaden i as-yessawalen dadda. Ḥeggzen-t iman-is, beɛden fell-as. Ur yerbiḥ at taddart-is i t-issnen si zik d afeḥli deg uxxam n lɛezz. Ass-agi sɣalen fell-as, xezzren-t mezlugi, qqaren: "Ixan-aɣ masnin-nneɣ, aya ma akka i d timeɣnest." Yexṣer aggagen, qqaren: "Amidaw-nni-nneɣ amaru yettḥawac di tmusni, u itenneḍ yettjeggiḥ deg yiseɣ, d snat n tmeẓra ur neddukul." Yexṣer inelmaden-is i t-yettwalin d lmefruẓ gar yiselmaden. Yexṣer Leqbayel anda yedda sɣalen ɣur-s. Ha-t-a ṣudad uselmad-nni-nneɣ ameɣnas, amaru, ixeddmen i nekkni. Ṛwan fell-as taḍsa yeɛdawen imerruksa, qqaren: "Lli idul rǧal immut medlul, win ittdulun irgazen ad immet d amedlul." D acu ɛni yexdem? Ɛni kra n win idul? Acku yesserẓeg tudert i yinemhalen iɛerbawalen, les directeurs iberraniyen, i tgen maḥyaf gar iselmaden, wid-nni ihemmlen tanga neɣ la matière n tutlayt tamaziɣt, yettallen tiyiḍ, wid-nni i d-isebganen ɛinani tabelɛinant, cceḥna d karuh-nsen i yeẓẓa uzɣuzer neɣ le racisme izedɣen ulawen-nsen iberriken. Ur ikerreh ḥedd aẓerruẓer n wabɛeḍ, ur iseɛɛu deg wul-is azɣuzer alamma issukkes-as-d. Yeḥḍer i yir timegga, yeɛni les agissements n diri, yesserẓeg-as ussan, yesserwa-yas qeḍran d ilili. Ameɣnas ur itezzi ɣef texnanasin. Ameɣnas, kra n tmentilt zeddigen, kra n la cause yellan juste, innuɣ fell-as, yerfed ṣṣut-is bla tugdin d leḥya. Mačči d yiwet ad tt-id-yeḥku, tudert-is akk d imennuɣen. Ayagi ad t-iǧǧ i wiyiḍ, qqaren diri wi ttzuxxun, ineɣɣel-nni ɣef idmaren-is. Ula d inemmalen, neɣ les indicateurs, iceyyaten, iṭeḥḥanen, iqerraḍen, ittcekkimen, ur ɣeflen fell-as. ur yeslik seg-sen. S anda yebɣu yemḥaḥed, sɛelmen imsulta umi ttqewwiden s wulac. Ḥacakum. Ah ya ddin qessam. Teḍra-tt d umeɣnas am win ikeffren s Ṛebbi yeǧǧa lmella-s. Ulac win ur t-nesxaxi, asxaxi medden f uxennis, ḥacakum daymen. Ah ya ddin qessam. Teḍra-tt d umeɣnas am win iregmen lawliya d ṣṣellaḥ akked yiɛessasen deg wussan n leɛwacer. Ulac iles ur t-nugis, ur t-nejriḥ. Ah ya ddin qessam, teḍra-tt d umeɣnas am win yeččan tiṭ lɛid, ulac tiṭ ur t-nexzir.